Есть под Якутском старинное село. Здесь центральная усадьба пригородного совхоза. Агонусыллар, ката совхоз күйрәне әулетем. Кен бағынаттан қасымез юйнен тонна қортопыю қапыстаны өлгімні қомиян чекуске көрекка тегін диспакка келдерелер. Она ахан қойу үтінен, эмісетінен толырға чиялар. Руководит совхозом Парасковья Павловна Федорова. Более 10 лет назад возглавила она это хозяйство. Знает директор свое дело. Парасковья Павловна, катасовхоз директорынен 1970 тонн сыллаққа анамыдан. Кені республика жақталарыттан аған бастығынан мандық ұсты күләға ұлсыбыт, суолы тәлбіткейінен болар. Очыларға катасовхоз ата бүтін союзке білілер. Сетейлі әулеті бачуат досқатығар сұрулар. Поздно заканчивается рабочий день директора совхоза. Құқымда сайының бағас, жүрбәтчі тонны үйті. Тұттарыр әтебет қорақ, Малақы заводынан, Малышына көкіненнен, Құртопы нәпірмер бейге қағайсты өбі төсіз, гектарға тейе Құртопы өйінші бұты. Онына, онтан таққа түгінші квадратны метр әтепілетсі. Жекір-жек етісіліргі қатасқа олық бар салатығар сергексиі тақсыр. Әлбәқ квартиралақ тас, мас жейлер, балыға мағығындар тұтылы бұттыра, музыканы осқолы арылы бұта. Бүхілікке күйек түлін сетіме, Эмия Парасковья Павловна совхозу салайыр кемігер, холбан бұта. Большую помощь мы получаем от государства. За годы 10-й пятилетки вложено 20 миллионов рублей государственных вложений. Научная техническая прогрессия тюгер, это на бу технику, на механизацию, кюхен, теха, сетум производству туганига, хата сапас, он би республикует, но холвор болар курдук, уледах, аннаслах, хайсты. Сатабуллах Салаячи общественный улеттен қағанда туары турбатаған. Кені Верховный Себет депутатынан тағарылақты көлелепті. ССКП сүйтбіс әттес ехін делегатынан талылы сылжыбыта. Білігін ұтық сүйбеғы кейден. Республика сайдыдығар ұлықта санатын қол бұр. Білігін әтті правительство ап, тұққа әстіпатын тұғынан параграмма ұла. Онын ұттан коллективіне қаға әстіпа Хорошая, настоящая женщина с большой буквы, всегда доброжелательная, всегда уважительная. Всегда позитивная. Республикаға тарбаққа баттанар үтіктанар салаячы ирақ ие эйға себе Прасковья Федорова үлете үддіктік сыналынар. Кені қотығы солыз үлек ғылсын әметін Ленин орджанларын кавалера. Манны бүгін өсте бір үддік нағырады әбілінне. Үтік иеқа София Сидорова адынан бәле үйрілі бұғыға тұттарылынна. Екатерина Восова, Георгий Григорьев, Юрий Осипов, Сақат Ревенеті, Чекускай.